resto. Ya como no voy a renunciar. Los pequeños de la blanca, los que te ven de Oaxaca.
aparece más tarde, aparece más tarde. Río Vallejo, California, señores. Río Oaxaca. Amigos y amigas, a lo largo y ancho que hemos recorrido Estados Unidos, siempre lo he dicho donde quiera que me paro, que el mejor público jaripellero está aquí en California y vamos a ver si es cierto. ¿Dónde está la raza de Michoacán? Oiga nomás, Michoacán querido, sí señor. Tradición y cultura, Michoacán, el alma y corazón de México. ¿Dónde está la gente de Jalisco? También los de Jalisco se defienden. Y de ahí para abajo, señoras y señores, la gente de Morelos, la gente de Oaxaca, ¿dónde está la raza de Oaxaca? ¡Ay, la raza de Guerrero! ¡Hora cochos, dicen allá los de Tierra Caliente! Desde el año 1972 hasta el día de hoy, señoras y señores, una ganadería que la verdad, la gente que sabe de jaripeo sabe de lo que estamos hablando, ha sembrado las mejores plazas. Le tocó a los mejores jinetes de hoy por hoy, del antaño y de los de hoy en día. Señoras y señores, en 1972 inicia como Rancho del Zapote, después como los Destructores de Julianta. Señores, amigos, aquí está la historia que nunca pasará de moda. La gira 50 aniversario de los Destructores de Julianta Guerrero, México. Memo Campo Junior, Junior de Julianta Guerrero. Con ustedes, raza. Aquí viene encomendándose a todo madrazo, porque Dios es primero. Venga, fuerte el aplauso para los paisanos que nos visitan desde nuestro México lindo y querido. Ahí está. ¡Listo! Público jaripeyano de Vallejo, California y de todos los alrededores. Aquí viene un toro de reparo y vuelta. ¡Suerte, amigo jinete! Los corazones latiendo a toda la ciudad. Se viene el primer destructor de la tarde. Se va a venir el primer destructor de la tarde. Se llama Músico. Le va a poner. Le va a poner los mejores acordes el Músico. Y se va a dar un baile, sí señor. Músico para sus oídos. Y para la vista también de aquí. Imposible y no hay peor lucha que la que no se hace, mi amigo. Vamos a ver, señoras y señores, los corazones latiendo a todo lo que hay en el graderío de Vallejo, California. Listo, muchacho, bandido de Sola de Vega. Y aquí abriendo el compás. En un toro quietecito se llama el Barranca, si pidió puesto aquí, viene el que está en el regalo, que lo querida, no le supo ni a menor, no le supo ni a menor, vaya bonito toro, cruzadito de corriente, Valí de Sola, le ponga todo el entusiasmo, alma, corazón y talento. El de Oaxaca y Carretumba, el sonecito, muchachos. Vamos a ver si es cierto, dijo mi papá. Así va corriendo el agua por el surco, mi amigo. Vamos a ver la batalla destructora. El poderío del corazón californiano. Aquí viene el Yaki de Sola. ¡Pidió puerto a eso! ¡Aprieta el bolito abajo! ¡Y aquí viene arriba el Yaki de Sola! ¡Le mete cintura, hijo! ¡Métale cintura! ¡Agárrese la cintura! ¡Vaya bonito, hermano! ¡Te gusta, hermano!
muchacho. Ya salió rezongo, señoras y señores, agárrate, mijo. ¡Qué bonito, qué bonito! Pásale, señoras y señores. A modo de comentario, lo que me gustó de este muchacho fue su decisión tan firme, mi amigo Bebillo Campo. Venga a echarle los cinco diamantes, venga ya aquí de sola. Así se hacen las cosas, muchachos. Todo está en que ustedes quieran y pueden lograrlo ese día. ¡Adelante, pues! ¡Color dorado! ¡El rancho los destructores! 50 aniversario, gira 2022. Aquí viene Rayo, escribiendo su historia. Reparo a reparo, punto a punto, como se dice en el jaripeo ranchero. Aquí viene Rayito, ya le miró la nuca a este prieto. Ya le miró la nuca y en cualquier momento le va a soltar. No le pierda la vista, no le pierda la talla, escribe que está Rayo. ¡Agarra ese payo! ¡Vaya el Pantera, señoras y señores! ¡Donde supo ni apeló el rayito de la tenencia! Es... ¡Dice! ¡Que retumba el solecito! ¡Vámonos, recio, renga, que ya nos vieron! ¡Adelante, caminante abriendo camino! ¡Abriendo camino hacia la caja metálica! ¡Póngale atención al cirujano de las estrellas! ¡Ponle ganas, alma, vida y corazón a la puerta, escuelita de Hidalgo! ¡Gracias, compañero! ¡Vaya, salió valiente!
cariño. Aquí viene fuerte, se abre el rey, mamita querida. Reparte y toma hacia adelante. Su nombre lo dice y su calidad lo respalda. Vaya, nosotros que lo vemos de aquí de cerquita, está cabrón. La metralla de este toro llamado Capitán Suicida. Caballeros, estábamos puestos a empezar a las 3 de la tarde, de 3 a 4:45, pero la fila era muy grande y se hizo un espacio de media hora de retraso para que muchos se deleitaran con las montas. Y bueno, así todo listo, todos preparados. No le pierda detalle. Vamos a ver este capítulo de chiquita prueba. Aquí viene el hombre. Aquí viene el cacate. Mira los cacatitos. Usted sabe cómo canta y a qué horas. No más aprovechelo, mijo. Ándele. Aquí se va a venir ahora sí, en serio. Ya lo vi, se va a meter al hondo. Ya lo vi, se va a meter al hondo, Tecate. Se va a meter al hondo, Tecatito. Dio puerta. Y aquí le viene la metralla de su toro. ¿Qué quiere soltar? Vaya rompeta, maldita matona. Y voló Tecatito por el aire. Al hondo, Tecatito. Dio puerta. Y aquí le viene la metralla de su toro. ¿Qué quiere soltar? Vaya rompeta, maldita matona. Y voló Tecatito por el aire. Tirado el bebillo, cayeron las de plástico destructoras. Bueno, de ustedes desde aquel lado hasta todo este lado y hasta allá, hasta la orilla. Si les está gustando el jaripeo, regálenle un aplauso, señoras y señores, porque no es fácil, vaya, no es fácil el recorrido de Rancho Los Destructores a lo largo y ancho de los Estados Unidos. Grandes aficionados de hueso colorado de Rancho Los Destructores. Ahí le va mi compa Pepe Serrano. Para un jinete caído, que es el aplauso de todos ustedes. Venga el aplauso para el de Manzanillo. Qué chulo agarrón se dieron, lastimosamente ganó la batalla. Este toro, repito, careto, cuerno abierto, se llama Fuego en la Piel, para que le sigan la huella. Esperemos. Buenas tardes, así que vamos a seguir disfrutando de este grandioso evento. Nosotros somos los Pequeños Sierra Blanca, los PTV de Oaxaca. Síganos en redes sociales. Le recordamos por allá que nos regale un like a nuestra página, nos va a ayudar de mucho.